bendiciones de esta hermosa lluvia, este hermoso corredor. Precioso y relajante vivir en un lugar así. Miren qué preciosura de corredor, bellos jardines, con esta hermosa lluvia. Y luego que termina la lluvia queda el cantar de los pájaros, el sol brillante. Relajante, bello, bello vivir en el campo. Miren qué preciosura, aquí está saliendo el sol, el cantar de los pajaritos. Bello, bello este lugar para vivir. Bendiciones. Síganme en mi canal de YouTube. Gracias. Que tengan un bonito día.